Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami di sini. Kali ini kita mancing berdua, teman-teman. Saya bersama Mbak Anom cuma berdua, yang lain pada absen. Kita coba spot baru, masih di jalur Citarik. Lihat bro, ada orang lain mau nyebrang tuh, lagi pinggul sekarung tadi. Aduh, kalau saya nyobain nyebrang di situ, ngeri bos. Jembatannya goyang, tapi kalau orang sini udah biasa ya santai aja, lihat aja tuh. Ekstrim banget kan. Lumayan deg-degan juga melihatnya. Oke teman-teman, ikuti terus keseruan kami. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Selamat menonton. Mantap Pak Anom, hujan-hujanan pemirsa. Mancingnya hujan. Lihat Banom gerba benah tah. Aduh, hujan euy. Hujan gede ini di jembatan terdampar di sini. Oh, lihat bos tuh. Mantap. Fishing adventure. Salam satu hobi. Strike ikan bau, tapi tidak ke video nih Pak Anom. Mantap. Ini sungainya di daerah Cialing, mirip-mirip Kalimantan. Mantap pokoknya. Pasang joran di sini pemirsa. Mudah-mudahan strike. Oh, tidak ada hasil juga bos. Kita memutuskan untuk pulang saja. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.